tondi. Las ma rohanta, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Nuaeng pe among, hupasahat ma tu ho, jalo ma au dohot denggan. Tu inummu pasahat ate. Jadi do hurasa, jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu parlumobi anggi doli nami, si Raja Tambun, pomparan ni si Raja Tambun, marhitehon gellengta, marhitehon borunta, nang hot ripe nasida nangkiningan na taudurhon tu tonga ni bagas joro ni Debata marhite naposona i. Laos huhut di bagasan tingki on, hupaihutihut hami, jala husaksihon hami, mansai uli dohot denggan ulaonta. Na tangkas pasahathon adat na gok ma tutu gellengta haboruanta marga Aritonang tu hamu, anggi boru nami pomparan ni si Raja Tambun. Ihut tusi, nangkiningan parjolo sahali na dipasahat hamu tu hami sian parjambaran ni juhut i, nunga huhalashon hami silianlianmuna, sipiringmuna tu hami sian jambar hupasuhut i. Di bagasan tingki on muse anggi doli, angka hamu udangku, inanguda, angka anggingku sude, pomparan ni si Raja Tambun. Ro hamu tutu mandapothon hami pasahathon sian sinamot ni borunta i, toho di bagasan tingki on godang hujalo hami. Di las ni rohamuna i huida hami, dohot di ketulusan ni rohamuna pasahathon i, hape pe mansai las rohanami manjalo haroromuna. Antong, tu angka ginjang ni ari, anggingku dohot udangku, inanguda sude, na pos do rohanta tu Tuhan i, lam holong rohanta marhitehon borunta on. Ndang ala ni na sisada boru manang atik marangkup, lak so dihatahon hamu pe i, molo hami pomparan ni hahadolim Silalahi na sian Tarutung, pasti hian do ingkon borungku on, borunta on. Na malo do bedanta on dibuat muse borunta. Apala tubu ma anggi sian tonga ni bagasmu boru Tambunan. Sada anak sisada boru do hita sian pomparan ni ompunta Silahisabungan mandok, asa rap mangoloi hita, rap manangiangkon hita tu ianakhonta on tu angka ginjang ni ari. Tasingot di sian angka silianlianmuna ra angka anggi dolingku. Adong do tutu hata ni natuatua na mandokkon songon hatamuna i. Ndada ala ni hapalna na gabe pinuji, ala ni otikna na gabe ni hata. Alai ketulusanmuna mangalean i tu hami, ala kebetulan di hamu anggi dolingku. Mansai asi roha ni Tuhan di bagasan tingki on, tarlumobi pomparan ni ompunta Silahisabungan. On dope hami anggi doli, sian pomparan ni amangku na opat manjalo tintin marangkup. Di bagasan tingki on dope hami manjalo sian pomparan ni angka amangku. Jadi mansai las rohangku anggi di pambahenanmuna on tu hami. Nunga gok di rohanami on mansai torop. Antong, bagot na marhalto ma niagatan di tonga ni robean. Nunga las rohanami manjalo tintin marangkup sinamot ni borunta i. Martamba ma di gellengta, martamba ma di hamu singkat ni na pasahathon. Asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan tu angka ginjang ni ari marhite pintapintanta na laho siampehonon ni Debata tu hita na marhahamaranggi tarlumobi tu borunta. Horas ma hamu anggi doli nami, horas ma hami hahadoli nami. Horas. Laos songon i ma di hamu ibotongku, laengku, di bagasan tingki on nunga tung tangkas tutu na taudurhon nangkiningan berenami. Asa penggeng sahat ma ho ito laengku sahat tu saur matua. Paihutihut pomparanmu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa salomo ma pasupasu marhite pangabahan di angka pomparanmu berengkon tu angka ginjang ni ari. Molo pe berengkon na parjolo mangihut ma angka anggina, mangalului angka sirongkap ni tondina muse dohot angka anak dohot boru. Ganjang ma umurmu laengku dohot ibotongku. Laos songon i ma di ibotongku, tangkas do ho ito. Diboto ho do hami. Songon nangkiningan na huhatahon tu amongmu. On dope hami perdana manjalo tintin marangkup. Mansai las hian rohanami ito manjalo i. Mansai balga hian rohanami. Antong, mananginangi ma Debata, dipasupasuhon ma i tarlumobi ma tu berengku si Boi dohot tu borungku. Boru, ndang dohononku tu ho boru dohot tu berengku. Dao angka parsoalan. Ho bere, tingki gellengku di jolongku do ho di Tarutung sikola. Huboto do karaktermu songon dia na burju ho. Dohot do di ho boru. Molo adong na ringkot di hamu na dua, molo pe hamu di huta on, molo pe hamu di tano parserahan, ro hamu tu jabu ni tulang di Tarutung, Buka do pintunami 24 jam. Mangalehon dumenggan tu adopanmuna mamungka parrumatanggaon tu angka ginjang ni ari. Antong molo olo hamu mangoloi hata ni Debata marhite hata ni naposona nangkiningan. Asa sada unang dua songon daenon tuak, sada ma hamu songon daenon aek na tonggi. Antong molo boi do didalithon hamu i, ia dapot hamu tu dolok, dapotmuna ma pambagaan lomak, ia tuat hamu tu toru, dapotmuna ma uli na tio. Antong ndang ganjang dohononku bere dohot borungku. Asa tubuan laklak tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho bere dohot borungku. Tubuan boru donganmuna sahat ma tu na matua. Antong di bagasan tingki on, jangkon hamu ma na uli, jangkon hamu ma na denggan. Horas ma hita na marhula marboru, horas ma hita na mardongan tubu. Sidok boti ma hami. Mauliate ma di among nami, amang pande nami. Asa masidalangan hami. Pomparan ni ompu nami Silahisabungan, paborhat damang ma hami asa hujalang hami among nami.